Eziziphila njalo. Travelers the poet is one. Sithandwa sami, awukusondzele ngitakucocela nayindzaba sithandwa sami saphakadze. Angiboni ukuthi kukhona lokungakugongonya enveni nangiphindzaphindza intfo leyashiwo ngimi kuwe ngicoca nawe. Sithandwa sami asengikukhumbute kusina lamhla solo ngiyakutsandza bengisolo ngikutsandza yonke imihla nemalanga. Ngibevile ke labanye litsandvo labo labalivusa ngaleli langa lanamhla bathi lisuku labo lokutsandzana. Mina-ke bengingati sincandzamase sami ukuthi kuhle kuba nelusuku ekuthandzanweni kuhle kuthathwa likhefu. Mina ngikuthanda nje imihla nemalanga kanti wena bowungasho ngani ukuthi kuhle kuba nelusuku lwetithandzane. Ah, angikho lapho ke mina sithandwa sami ngivile bangicocela bathi kungenteka kunyathela ngebantfwana. Kube benjalo akusibo bami labo bantfwana lonyathela ngabo ngoba mhlawumbe utangigogisela. Mina ngiyakuthanda sithandwa sami ngibevile bakhala etinkampanini nasetinhlanganweni letendlulile bathi njengoba bekucala umnyaka bebakade bagubha lusuku lokuhlukubetana ngetebulili bathi let us end gender based violence. Mina kuwe angiyose ngibe ne-violence. Oh, sengikhohliwe kodwa inkondlo yesiSwati lena, ngicela kukhuluma kuwe nje isiSwati. Mina ngiyakuthanda njengoba bahlele bangibita labanye bathi ngingishamasa imbongi yemSwati. Nami-ke bengifisile ukuthi wena kule muntu wakithi usale wenta tonke tinto letibukwako. Ngikuthande nje futhi ngingacali namuhla kodwa ngingagcini futhi nalamuhla. Ngikuthanda imihla nemalanga kusuka itolo phakathi kanjalo nalamuhla. Ngiyababona namhla bazintilekile badzakiwe badzakwe emagano mina ngicela kudzakwa ngilakho litsandvo. Hhayi mani kodwa bebekhuta bathi masingabulalani sibabonile emadvodza abulala abafati macedze emva kwaloko nabatibulala. Mina-ke ngiyakwethembisa ukuthi ngitakubulala kusakini isibongo ngikuvuse kusakithi isibongo. Wo okay ngivile basi abanye bayatshala batshala luthando ukuthi nemnikeja-ke ngicela ukuthi ngitshale umshado kuwe. Mina kuwe ngicela umshado labanye babeka abantu babo tandla mina ngiyakuthembisa ukuthi ngiyakubeka tandla mhla ngikuthandazela. Yeyi sithandwa sami ngiyakuthanda kube abeva labantwana ngangithi ngicela sale sicisha ubalalise ungiphelela thuba lekuthi mina ngiphinde ngicamele kusakho sifuba sentelo yamkhuba. Ngiyathi kusintsandvo lwethu labanye liyabakhuba kodwa-ke cha vele kulungile uyalimala nawuphisela umphini welukhuba. Labanye bayasilaya bafuna ukugciba luthando lwethu kanti bayakhohlwa ukuthi balitshala njengenhlanyelo. Inhlanyelo uyitshala emalangana lamancane ive kusha bese iyabula ihlume sesithombo lesisha bese itshala letincumbi tinhlanyelo njengoba nathi batama-ke ukuthi bafuna kusicekela phansi. Hhayi nani sithandwa bayasihlanganyela futhi bona bafuna ukusihlanyela abantu bona ngokusihlanganyela kwabo bayasihlanyela siyawuhluma sesikumphefumulo lomusha egameni lelithandvo. Eyi ngangiyayicetha le nkondlo ukuthi sengifa ngathi ngikuthanda kakhulu kodwa-ke noko nami bengithake ngisile nje kuleli jikako egameni lelithandvo kodwa bangakhohlwa ukuthi nabangibona nabangibona bakuthi khwanatela khwanati ngoba ngidalwa le kashiba mkhwanazi etsakasini kanti nalo likheli ngemdasi lithi travelers the poet shamase imbongi emswati kuhlezi siphila njalo ishiseli isigodi esinamandla.